Dia. Bon, boso tur ta kòrda ku mas o menos 2 aña pasá mi a trese notisia dilanti di un dentista kanades Kawaya i el a tuma mas o menos un 18 luna pa a logra pa e stòp di traha komo spesialista di beugel pasobra e no ta tin e papel. Hopi hende a pensa ku ata mi ta loko, mi ta tin envidia, etcetera, ku nan no por a kere e kos ei. Pero a resultá ku ta bèrdat i el a traha den boka di pashènt akinan i gobièrnu a logra di korigí esei, danki Dios. Pero atrobe mi tin ku bin bèk awe ku tin dos dentista mas ku ta trahando akinan aparentemente komo ortodontista, pero nan no tin e papelnan tampoko. I mi ke trese aki dilanti pasobra akinan boso por wak un resultado di un mucha hòmber di 16 aña ku tin 3 aña ta kana ku beugel na man di un di e spesialistanan unda AZV a kubri parti di e gastunan, anto e tata ku mamanan a paga e sobrá, mas o menos 6500 florin. E yònkuman aki su mordí a wòrdu kambiá ful, e bai ta habri i ya kasi en ke sali ni riba kaya mas tampoko pasobra su kara a desformá. I esakinan ta e kalidat ku entre otro AZV tin su spesialistanan trap'é ta duna nan aseguradonan i e dentistanan Aruba ta manda kabes ta unda nan tin ku manda e pashèntnan pa beugel. E kos mas tristu ta eigenlijk ku na DVG unda nan ta duna diploma na tékniko dental por ehèmpel ku mi a yega a reklamá kaba ku ayanan nan ta duna e dos dentistanan aki un den e Arubweg un visitatietraject. Ami komo dentista mi ta komprende esei. Sea bo ta spesialista òf bo no ta spesialista. Awor si bo ta dentista bo por bin Aruba pa DVG hinka bo un aña den un visitatieproject, anto e ora bo ta bira spesialista ku bo ta kobra tarif di spesialista. Ami no ta komprende ku tin hinka den otro. Mi ta kere DVG òf gobièrnu mester splika pueblo, e dentistanan na Aruba tambe i e mayornan kiko ta pasando pasobra esaki ta e resultado ku nos ta wak akinan di e spesialistanan. Anto esaki nos no ke. E problema na Aruba ta hopi hende tin miedu di habri boka pasobra hende ta yama bo fastioso, e tata ku mamanan tin bia no sa mes kiko ta bon di beugel, ni un mucha di 14, 15 aña. Ya, ta p'esei ami ta kinan pa habri mi boka pa trese koniki dilanti ku koniki mester stòp na Aruba. I klaro, nan por bai DVG bai keha, sorry, na IFA bai keha, pero nada no ta bai sali afó. E problema ta ku nan ta legalmente trahando kinan ku nan jas blanku i aparentemente nan no ta un ortodontist. Ya, anto unda nos ta bai na Aruba ku esaki? Esei ta e pregunta. E visitatieproject ei, pakiko e t'ei? Ki nos ta bai hasi ku esei? Kiko ta bai ta resultado di dje? Laga un dentista traha ku un spesialista, ken ta bai kontrol'é? Ken ta na DVG ku ta bai kontrolá esei? Esei ta e preguntanan ku tin. Pero e pueblo ta víktima, e muchanan yòn aki di 16 aña i nos ta haña hopi kaso. Enton esaki ta e úniko, pero esaki si ta úniko medida, bo si ta dimas.